La'kuqv mbuo ndortv ga'naaiv naaic, mienh zoux hnangv naaic. Maaih lamh nzauh haic mv bei mienh aqv. Gorngv joux waac bun meih muangx. Heuc gorngv gouv nor, maiv maaih nyungc gouv gorngv lorqc, maiv haih gorngv niaa. Se la'guaih gorngv dien orqc. Bienh gouv koiv-cin zeix liepc deic, zaangc zeix jiem laanh njiec zeix ziou. Zeix duqv ziouh dingh mouh maanc njietv, youc zeix mienh maanh zoix seix gen. Zeix duqv gorngv sen zaangc aqv Iu-Mienh zoix. Zeix duqv dongc duang singx zorngc ziemh. Zeix gorngv cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev mouh maanc nyei mienh. Gorngv loz-hnoi orqc mbuo yiem mbong zaangc ong-gux diex maac hiuv duqv dorh jienv mbuo gorngv faaux mbong, yiem mbong zaangc, yietc sen jiex yietc sen, yietc suiv jiex yietc suiv, gorngv-suiv gorngv kiqv jorngh aqv, gemh dauh zaamv baaic. Mienh gorngv taux norm hnoi nziex mbuo Iu-Mienh maaih ziangh hoc tiuv njiec dongc zuang, gorngv waac dongc zuang oix tiuv faaux gorngv waac gemh zuang nor, mbuo gorngv mv maaih saah naaic, la'guaih gorngv hnangv mbuo mv haih njiec. Taux norm hnoi gorngv ziouc dingh gorngv zaux faanv lunc daaih orqc, gengh tiuv duqv mbuo Iu-Mienh njiec gorngv dongc zuang, singx zorngc gengh faaux gorngv gemh zuang aqv. Njiec daaih loz-hnoi mienh gorngv, mv norm lungh ndiev maaih hnaangx mv maaih mienh nyanc orqc, maaih jauv mv maaih mienh yangh, maaih lui-houx mv maaih mienh zuqv, gorngv aqv maaih mbiauh hmeiv mv maaih mienh siou. Taux norm lungh ndiev nyei ziangh hoc lorh nor, douz buangv mbuo naaiv gorngv aqv, lungh ndiev buangv naaiv gorngv gemh dauh lungh ndiev. Mbuo yaac mv hiuv duqv mbuo duqv hnangv nor douz buangv daaih nziex mbuo gorngv mienh maanh zungv mv maaih yiem lungh ndiev. Mv baac se zanc mangc daaih gengh maaih orqc douz bungx nzoih gorngv buangv lungh ndiev, ziux jienv mbuo mienh maanh. Gorngv ninh mbuo maaih nyei se zoix jaa maaih orqc, njien-youh yiem mbuo jomc nyei, hngongx nyei, yaac maiv haih zoux nyungc. Se daaih guaih nor yiem doh jienv mingh hnangv meih gorngv nor, weic mienh seix zaangc orqc buatc mienh mv buatc maengc. Maaih jiex dangv mienh, maaih jiex dangv mbuonx, maaih jiex horngh. Loz-hnoi gorngv zeix daaih wuov, maaih dauh ninh daaih maaih orqc, jomc dauh daaih jomc. Maaih nyei yaac mv dungx ki gorngv wuov jomc nyei, jomc nyei yaac mv gorngv wuov korv-fiqv wuov maaih nyei. Haaix nyungc seix zaangc gorngv wuov zoux haaix nyungc se mbuo maaih banh zeic mbuo zoux orqc, mv maaih mbuo yaac mv nungx mueic jieqv mienh nyei, mbuo zoux maiv taux. Mienh zoux duqv taux daaih mbuo jomc nyei, mbuo se oix zuqc mingh kaux gorngv wuov maaih nyei. Domh nzoih gorngv yiem laangz zong jomc yaac oix zuqc bangc maaih, maaih yaac oix zuqc bangc jomc, cingx daaih haih yiem duqv jiex norm laangz. Ih zanc naaiv gorngv waac taux norm lungh ndiev orqc, meih zoux fun zoux fongc meih goux taux gorngv laangz, zoux taux gorngv gamh naan goux jienv naaiv, gorngv mv bung nyei gorngv baeqc fingx, waac hoz baeqc fingx, haaix dauh yaac zeiz meih ganh nyei gorngv wuov baeqc fingx. Zeiv daaih mangc meih gorngv wuov fiem-jeiv jangv njietv caux siouv nziex weih, junc yaac meih nyei dungz orqc, jaic yaac meih nyei juv. Dungz mbuo se zin duqv hmei, juv mbuo yaac oix zuqc dorh mingh gorngv wuov zunc lomc zuov biauv. Se hnangv naaiv gorngv deix bun meih muangx yaac mv haih gorngv camv. Mbuo mv zeiz gorngv wuic jiex, gorngv kungx zuqc horqc dorngh mv gaengh wuic jiex haaix nyungc yaac mv haih gorngv aqv orqc. Gorngv deix hnangv naaiv bun meih muangx naaiv. Da'gorngv Linh gorx, ninh aengx lunx diev mienh buangv gorx-saan nor. Ih hnoi maaih ziangh hoc, maaih fing maaih sokv longx, gorngv wuov, Ninh guoqv gunv njiec betv ziepc betv ninh, jiex maux ninh gorngv wuov betv nyungc saeng-yietv maaih ziangh hoc o ganh longx, lomh nzoih maaih fingx maaih sokv njiec weic gorngv wuov buangh zuqc zoih fuqv mbuo youz doic nyei, mba'hnoi ninh se ninh taux huaav maaih mbong da'kuan mingh gorngv wuov njaaux mbuo cingx daaih duqv doic daaih. Yie hlo cingx daaih aengx daaih taux naaiv ninh biauv daaih yie naaiv, yaac mbuo yaac daaih mienh gox mienh maiv haih mingh zoih fongc meih youz doic domh ziouv yiem njiec Mbangc Gorngv Ndau-Bung. Cien daaih gorngv wuov yiem longx nyanc longx, cien daaih haiz gorngv zoux duqv gorngv wuov domh ndiangx diev kuv nziez laangh, domh ndiangx mietc kuv dorngh yaangh, hemx jei jangv yietv, yaac zeiz gorngv longc yienv gaux jaux, maanc maanc hnyangx norn baeqc fingx. Dauh dauh cien daaih gorngv haiz horpc fim horpc eix, mangc meih ziux goux yiem njiec Zingh Haiv Gunv Fai Hueix Zong Buv Ndau-Bung. Naaiv yietc douc geh cien daaih mangc meih ziux goux. Loz-hnoi mbuo yaac maiv hiuv duqv gorngv mienh mienh muoz-muoz yiem haaix, daaih maiv haih souv goiv yangh luc diev nyei mienh, daaih nzienv caux wangc duqv beiz ziauh dien, zoux liangx zoux ndeic nyanc, yaac daaih maiv hiuv duqv mbuo mienh mienh muoz-muoz yiem haaix. Taux se jiem lomh nzoih luoqc ziepc ziepc zaangv cietv ziepc loz nyienh maqv. Se daaih zoih fuqv mbuo youz doic taux huaav, mbuo se caux jienv wuov daaih njaaux daaih taux naaiv daaih duqv buangh meih. Zoih fongc youz doic se daaih dorh laengz zingh en, meih yiem njiec ndau-bung mangc gaax hnoi baav deix maaih ziangh hoc se daaih mingh taux meih naaic buangh meih, njaaux meih. Yaac mbuo gorngv wuov mienh yiem go norm yiem fatv, mienh mienh muoz muoz, mbuo maaih kuv mienh kuv muoz nyei ganh lorz mv buatc. Mbuo loz-hnoi lunx nyei lungh ndiev se daaih zoux cun zoux morc, yie gemh maengx ndiev hnangv, daaih maiv haih gorngv bieqc ziouh cuotv nquenc, yaac maiv haih gorngv mienh gorngv mingh duqv go buatc norqc go, haaix youh hiaang buatc naang, mingh duqv jangv buatc ndomh jangv. Mbuo daaih ndau faam-ziu muonc nyieqc yaac mv hiuv. Mienh gorngv njang, mbuo se daaih duqv njang. Mienh gorngv hmuangx, mbuo se daaih duqv hmuangx. Daaih mv hiuv duqv nyungc. Daaih taux naaiv daaih zanc se maaih ziangh hoc longx. Taux naaiv daaih se daaih haiz meih gorngv bun jienv waac youz doic mbuo. Taux naaiv daaih bun jienv muonv, atv ih ziex joux waac mingh bun meih muangx, lomh nzoih gox nzengc aqv. Se daaih gorngv wuov kuv mienh kuv muoz, mbuo yaac maiv haih duqv buangh doic, se daaih laengz zingh camv. Yaac daaih maiv haih gorngv hnyouv camv. Loz-hnoi mbuo gorngv gouv gorngv hnyouv yaac daaih maiv haih gorngv, zuotc duqv gouv gorngv mi'aqv naaiv. Daaih gorngv wuov yaac maiv haih lorz mv buatc hnyouv gorngv. Se daaih waac se daaih gorngv deix mbu'naaiv, dangv saeng-hlaax aengx gorngv deix, fai gorngv ih ziex diuh nzung daaih bun gorngv meih aeqv, qiex yaac corc aengx hiaauc nyei oc. Gorngv daaih yie daaih maiv maaih hnyouv qiex, ziouc gauh gox nzengc aqv. Ih daaih fai gorngv daaih, se daaih muangx gaax hnangv nor, benx muangx, benx muangx mbuo se daaih muangx jiex yaac maiv haih hnamv cuotv hnyouv nzung gorngv lorqc. Zinh naaiv ziux maiv naaiv, ih hneiv ciev maaih nyei buonv loh. Gorngv suiv zeiz maaih loh nyuonh zingh cuotv taan. Liuz faam zeiz naaiv ziangh zinh guei nyei laaix oc. Zeiz njiec mbiez zeiz baamh loh, gen naaiv seix zaangc oc douc. Naamh ging mbaeqc dinc haaix zinh yaac beiv hiuv oc. Naamh saengv lui singx haaix ziux yaac hiuv oc. Jaax ziouc weic guoqv naaiv zaangc yaac mv baeqc hiuv. Hiuv naamh guoqv zaangc leiz yaac mv baeqc biouv. Lorz ciangx guoqv naaiv zaangc gapv jaaix cou, maanc loz maanc bun nzaanx gorx ziouc dingc. Cai naaiv jaax waeqv bun qiex lorz ciangx nyei nquenc lorz bun nzaanx za'gengh hiuv loz nyienx gorqv zueiz lorz youh. Yiem buonc liz bun haengh jangx dongh nquenc lorz nyei buonc za'gengh bun loz haengh jangx baav ziouc. Faam maa buonc mingh bun cuotv faix jing nyei guoqv lorz fai buonc za'gengh bun loz haengh taaih guoqv ziouc. Naamh ging weic deix dauh tin daaih hnangv daaih hnangv zeiz faam loz ninh naaiv zeiz beiv ngorc jeic. Ih bun ninh maux jeic ziemh sen nyei lorz piuv naaiv yiuc jiex koiv yie zauc youc. Gorn buonv weic bun haaix ndiouv koiv nyei ngaanc nor, tiuv mbueiz koiv ngaanc nor, maanc zaangc youc. Fei zinh naaiv doic weic ong yaac zeiz ziemh mouz ziouc fouv nzueic sen nzueic suiv yungz guaax nyei. Aengx cuotv weic koiv naaiv bieqc naaiv sic nzauc yie loz sen dauh camv baaix yungz guaax nyei. Aengx ong yie weic ziex doic zeiz ziemh sen nyei lorz loz maanc doic zeiz zeiz loz bun ziemh biouv cunx. Njoux cun weic ziex doic sen liemh nyei zaangc. Yiem loz-maaih orn lorqc lui kuv njien youh. Ninh zingh weic jiu jiex muoz jitv nyei fuix. Maanc loz-maanc nzauh yie lorqc kuonx biomv o duangc. Juangc gorx weic zungv naaiv, zeiz weic bun cuotv nyei qiex. Juangc gorx zeiz hiaangx louc bun cuotv o in. Nzoih binc binc naaiv joux weic nyinc wuov naaiv, mbuo cien nyei tingx o. Haengh taux weic bouc hlo dauh cien ceqv lo hiaangx. Zoih lorqc weic cien haaix hiuang zoih fuqv nyei oqv louc. Ziex naaic ziux ziex yaac kaux nziex o weic nyanc nyanc mbiv biouv mbenc benx naaiv doic zaangc nyei yiem lorqc. Suoc waanc suoc siaaux mbiv kuinx mbiouh mbiouh. Zoih fongc weic hinc hiong zeiz yaac juangc nyei guoqv lorqc. Maaih loz-fiamv guaax zongx lorqc, ziex nzangc o en. Zuangx weic zoih weic deix hiaangx linc, guv maaih guv nyei weic lorqc. Nzoih jaax bienh fingx oix nziex o weic. Maaih fiev meiv guaax taux cien hiong nyei ndaic lorqc. Dauh yaac muic jiex dorh gox. Bin mbuo weic cien nyanc zoih fongc biouv. Zoih lorqc weic bouc loz-hiaangx loz linc oix guaax o fiem. Lorz guei linc nyei biouv yongh ninh lorz fuix. Oix naaic haengh laaix norm fangx o, bueix fangx doqc win cien hnyouv naaiv, za'gengh yaac jiex nyei ninh loh. Ziepc bouc za'gengh loh zingh juov bouc en. Bin mbuox maiv cien hnyouv naaiv, zoih fongc youh zorqv lorz wetv ziux loh duangc oix guaav biomv. Maaih maengc win ziouc naaiv yunh kuv ging nyei weic o, dorngc jaax biouv seix korv dunh o yunh. Taux saeng aqv lorz yangh aqv, gueix hueic nyei bouc fangx zuqc wetv gueix linc naanc kuonx o biomv. Yie aac, ziex win sortv naaiv saeng wuov yaac benx nyei maengc loh. Dorngc jaax puix seix maiv bienh diuc heuc. Ih hnyangx win doix bungx jangx ei, liouh nzaqc fiem maa fangx binc jouv wetv naanc loh zingh mbuo taux cien. Yaac doix win dorngx aac, jaa wetv maaih kuv nyei weic o, cai juangc naamh nyauv gorx dunh o yunh. Gorx doix win hnyouv bun naanc zingh nyei kuonx o, yietc seix zeiz taux loh dauh kuonx zongx o diemv. Ziepc bung aqv nyienz gorx baeqv nyienz dorc, yiem loh maaih naaiv gorx maiv gunv hnyouv daanh. Ninh loz win yiem naaiv beiv win haaix louc ciouv ndongc hnangv zeiz muoc loz kouv siouv zaanv o cun. Yaac nyanc wuov zoih fongc zeiz zoih hiaangx nyei weic loz, oix zuqc zeiz korv-lienh bienh buonc o daanh. Buangh jitv ninh youh nyienc zeiz gong daav nyei louc loh, dorngh loh dorngh naaiv jienv dorngh fouv gouv ziouc dingc. Dinc jauv mbuo naaic cing qienx youh nyei doic lov. Mongc zeiv tiev loh weic jangx ei o diex. Maaih maengc win dorngx naaic jiex nyei kuv ging nyei hoc, jienv fouv minc hlo zinc doix duqv lo yunh. Zorqv lorqc win jaax duangh win njien-youh nyei douh, cuotv nyiex zeiv yaac loh maaih orn lorqc biamv. Buangh jin win cien haaix hiong zoih fongc diuv, jiex hlo zeiv ndaauv loh, jiex naaiv fongc zeqv loh yunh. Liangx guangc win cien haaix dorngx maiv kuaaiv nyei zuangx, muonc nyieqc luv biouv naaic yunh hnangv biouv zoih. Buangh jin win cien nyienc maaih fingx nyei ziux, maaih loh fingx, maaih sokv loh ziux nziex weic. Faam benx win gapv naaiv zunc nzaeng jiex koiv, faam gorx ziqc naaiv dauh kuv ceix gorx. Naaiv gorngv lorqc gorngv nzengc mbuo naaiv hnangv. Deix dangh ndaengx gorngv deix yaangh gorngv gaax. Naaiv ndau wuov Guei Linh ninh se nzuqc waac yaac gorngv mi'aqv orqc, nzung ninh yaac gorngv mi'aqv. Yie nyouv mv maaih qiex yaac haiz maiv gorngv cuotv nzung bun meih muangx. Se daaih gorngv deix waac bun meih muangx. Gorngv aac, meih gorngv maaih maengc gunv doic orqc. Zoux taux naaic mienh se daaih weic meih tingx tin buoqc mouh goux jienv mbuo nyei. Gorngv aac, haaix hoc baeqc fingx weic meih fiem-jeiv jangv yietv maaih gorngv aac. Naaiv se buangh gitv meih zoux gorngv aac, bun jouh jienv yaac duqv kaav zeqv yaac nzoih. Jiex mingh gorngv diuc diuc zunh yunh mienh se zunh kuv mv zunh hei. Haaix ndau meih yaac taux mi'aqv, youz diex nyei yaac maiv haih mingh haaix ndau orqc, jomc hnyouv hnamv oix mingh, mbuo yaac gorngv cau juoqv mv haih cuotv muonh juoqc bouc hniev haic. Se daaih hnangv naaiv gorngv deix bun meih muangx, zinh ndaangc mv baac mingh naaic se buangh jiex meih nyei nziex meih la'kuqv mingh hnangv. Ih zanc ni meih yiem njiec nyei ndau aac, saeng-orn gorx yaac ndortv mi'aqv. Nor nor, maaih naaic zaux nyaam hnangv. Ei caux meih yiem jienv naaic goux jienv ninh mbuo, haaix diuc se mangc meih. Ninh mbuo gorngv aac, laaix caiv setv ngorc mi'aqv orqc. Maiv gorngv dunh yunh aqv, meih se zuqc goux jienv ninh mbuo, jorm namx haaix diuc meih yaac zuqc goux jienv ninh mbuo. Maaih se aengx gorngv taux deix naaiv nyei, gorngv waac nzou buqc orn guangv, ninh ih zanc se caux meih yiem naaic fai? Maaih naaic dauh nziex naaic ninh gorngv aav, dauh youz ndortv mingh ninh se aengx nongc dieh teix daaih gorngv se mbuox ninh oix zuqc goux jienv naaic youh diex mbuo gorngv yiem njiec meih gorngv ga'hlen se mangc meih oix zuqc tengx goux, maiv mangc zoux aqv. Weic zuqc gorngv ninh yaac benx gox aqv, maiv haih haaix nyungc yaac maiv haih hnamv tong aqv. Benx ziangh gorngv mienh gorngv gox daaih maiv hiuv haaix nyungc aqv. Yiem naaic laangz zong deix daaih mangc meih oix zuqc caux siouv nzie weih. Se yaac maiv haih gorngv nyungc camv nor maah. Hnangv naaiv gorngv taux bun meih, gorngv deix bun meih muangx buang gitv meih, zoux bun diuc diuc yaac baengh orn gorngv aav, maaih nyanc maaih hopv maaih yiem, gorngv nyaanh zinh maaih saaiv se maaih siou, gorngv goux naamh yaac wangc, goux nyouz yaac orn, goux baeqc fingx huaax hoz dauh dauh gorngv baengh orn. Gorngv nzoih duqv fuqv duqv loqc, maaih fing ziux maaih soqv nzie weih. Gorngv diuc diuc se bun meih baengh orn aqv, maiv haih gorngv camv lorqc. Seng mengh weic jiem cou, deix zong guv deix oc, maanc guoqv loz guv naaiv ziux 80 oc. Ninh loz fuix weic jiem jaiv koiv sing hinc oc, binv joux loz deix nyei naaiv wuonx jiouv wuic oc, cien weic zuqc weic bun naaiv daaih weic ninh loz fuix oc, 70 loz, ziepc loz zaangv yaac jiex oc, dauh wuonh uv weic yaac maaih zeiz taaih dorh zuangx oc, deix loz congx maengc lienh lieqv oc,